simple ambition. Être un modeste croque-note tenant des leçons de hasard, qui court Paris en grosses bottes, mais qui comprend Gluck et Mozart. Avoir quelque part un vieux maître, aimer ses filles, et chaque soir, brosser son vieil habit et mettre du linge pour aller les voir. Il loge loin, faire une lieue en chantonnant quelques vieux airs, l'été sous la douce nuit bleue et par les bons quartiers déserts. Aimer d'un amour très honnête, avoir peur en portant la main à certains cordons de sonnette dont on sait pourtant le chemin. Ah, monsieur Paul, mademoiselle, mon père vous attend, voyez. Voici votre violoncelle, son violon et les cahiers. Demandez comment va le maître qui survient, simple et cordial. Oh, le bon moment, la fenêtre s'ouvre sur le ciel nuptial. Les brises déjà rafraîchies entrent avec des papillons, bien vite brûlés aux bougies qui jettent de faibles rayons. Le concert commence, elle écoute, blonde accoudée et tout en blanc, et son cœur frissonne sans doute avec l'allegretto tremblant. Puis c'est le manuet, l'andante, tout le beau poème du bruit, toute la symphonie ardente, et le temps passe, il est minuit. Sauvez-vous, c'est une heure indue pour vous qui logez tout là-bas, et cette banlieue est perdue, vous viendriez demain, n'est-ce pas? Mais avant de partir, encore, un peu de musique, pas trop, pendant que Julie est là-bas, trois humbles verres de sirop.